Hamutuk ho ha'u Lauren Pires. Ha'u Boni Margon, iha programa Sista. Istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Pandemia surtu coronavirus kontinua sai ameasa boot ba mundu, liuliu nasaun jigante sira. No la taka dalan mós ba nasaun ki'ik sira, inklui rai doben Timor-Leste ne'ebé númeru pozitivu kontinua aumenta ba beibeik. Kuaze ema rihun ba rihun iha mundu sai ona vítima husi vírus ida-ne'e. Aat liután, ema atus ba atus mak mate tanba vírus ho naran corona ne'e. Vírus aat ida-ne'e da'et lalais liu, husi ema ida ba ema seluk. Wainhira la halo tuir prevensaun sira ne'ebé iha, liuhusi maneira oin-oin, tantu ita hatene no mós la hatene. Ou liuhusi sasán ruma ne'ebé mak kontaminadu ona ho vírus, no ita kaer fila fali, ikus mai to'o iha infesaun tanba kontaminadu ona ho vírus ne'e. Prevensaun di'ak ne'ebé mak ita tenke kumpre, mak prevensaun sira ne'ebé instituisaun kompetente sira informa ona, tantu liuhusi Organizasaun Mundiál Saúde no Ministériu Saúde, ou bele mós prevensaun ida ne'ebé mak ema hotu tenke hatutan ba malu. Mak hanesan halo distánsia sosiál, metru 1 to'o metru 2, fase liman beibeik ho bee no sabaun, fani ka me'ar tenke taka ibun ho liman sikun. Hamoos beibeik sasán superfísie sira ne'ebé mak ita uza. Halo physical distancing no kumpre regras estadu nian atu hala'o atividade iha uma de'it, ba sira ne'ebé mak la iha importánsia iha fatin públiku. Vírus moras ida-ne'e dahuluk liu mai husi nasaun Xina no espalla ona ba mundu tomak. Globalmente, vírus ida-ne'e nia da'et identifika liuhusi sintomas hanesan me'ar, fani, dada iis araska, no isin manas ho nia temperatura grau sentigradu 38 ba leten. Sista, situasaun atuál COVID-19 nafatin sai informasaun atuál ba edisaun sista ninian. Globalmente, prezensa vírus corona ne'ebé doko mundu hamosu situasaun oin seluk. La'ós de'it sai preokupasaun boot, maibé hamosu mós sentimentu tristeza ida ne'ebé halo ema balu tenke lakon nia atividade ne'ebé hala'o hanesan loron baibain, tantu hahú husi funsionáriu sira, negosiante no traballadór sira seluk. Maibé, ida-ne'e mak situasaun atu oinsá ita hasoru inimigu invizivel. Além Alein iha nasaun seluk, Timor-Leste mós rejistu kazu pozitivu ba koronavírus. Situasaun ida-ne'e provoka ema hotu hatudu nia karidade no esforsu tomak hodi hamriik iha oin atu salva hirak ne'ebé afetadu ba vírus ida-ne'e. Obrigadu ba médiku sira, seguransa, no mós média ne'ebé mak la kolen no hakarak tebes ema seluk nia rekuperasaun di'ak iha saúde. Obrigada mós ba timoroan tomak ne'ebé koopera ona ho regras Estadu nian. Ema hotu la taka matan hodi buka solusaun ba pasiente sira ne'ebé mak afetadu ba moras ida-ne'e. Hahú husi parte médiku kontinua hamriik firme, esforsu no tenta hodi rezolve situasaun ida-ne'e ho maneiras no esforsu oioin. Médiku prontu hamriik loron no kalan hakarak atu salva timoroan maluk nia saúde hodi rekupera no livre husi moras aat ida-ne'e. Alein ho ida-ne'e, ita mós akompaña iha ita-nia rai-laran rasik ita-nia seguransa sira iha Forsa Defeza Timor-Leste no mós Polísia Nasionál Timor-Leste, sira nafatin iha vontade boot hodi fó seguransa másimu tebes ba iha situasaun estadu de emerjénsia, no mós kontrola situasaun iha territóriu Timor laran tomak. Situasaun ida-ne'e hatudu duni provas husi jornalista sira-nia profisionalidade, hodi fó sira-nia an tomak buka informasaun no kontinua fahe, hatutan no habelar ba ita-nia populasaun iha territóriu Timor laran tomak. Entaun, hierarkia. La sente loron nia manas no udan nia malirin, maibé hanesan jornalista, hanesan médiku, hanesan mós seguransa ne'ebé tenke asegura situasaun hotu, sira mós hatene sira-nia knaar no responsabilidade oinsá hatutan informasaun, oinsá mak rekupera pasiente nia moras, no oinsá mak bele asegura estabilidade iha rai-laran. Hirak ne'e hotu sira halo ba komunidade no maluk timoroan hotu. Relasiona ho ida-ne'e, ita-nia artista timoroan mós hakarak enkoraja nafatin ema hotu atu la'o tuir prevensaun sira ne'ebé iha no koopera ho regras Estadu nian. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Olá, Sista Lovers sira hotu, imi di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé maka di'ak no forte. Ha'u Jessie Lopes, no agora daudaun ha'u hakarak atu ko'alia uitoan ho ita-boot sira kona-ba tópiku ida ne'ebé maka viral tebes iha mundu tomak, ne'e maka COVID-19. Hanesan ita hotu hatene katak COVID-19 hanesan vírus ida ne'ebé invizivel no konsege halakon ema barak nia vida iha mundu tomak. No Timor-Leste mós konsege ona afeta ba moras ne'e, no kazu aumenta ba beibeik. Tanba ne'e, husu ba ita-boot sira no ba Sista Lovers sira hotu atu labele ta'uk no pániku. Iha dalan no maneira sira ne'ebé maka ita-boot sira bele halo hodi halo prevensaun ba COVID-19. Ne'e maka hanesan, fase liman beibeik, tenke deskansa barak ka deskansa natoon, mantein nafatin distánsia sosiál, mais ou menus metru 1 ka liu, uza máskara wainhira atu sai, no han ai-han sira ne'ebé maka nutritivu, halo mós ezersísiu iha uma. Tanba ne'e, husu nafatin ba ita-boot sira atu bele mantein nafatin ita-boot sira-nia imunidade ho di'ak, forte no saudavel. Hadomi ó-nia an, hadomi ó-nia família, hadomi ema seluk, salva ó-nia an, salva ó-nia família, salva Timor. Mai ita hotu kombate ba COVID-19. Timor-Leste livre husi COVID-19. Olá, ha'u-nia naran Bepi. Hanesan ita hotu-hotu hatene katak COVID-19 ka koronavírus oras ne'e iha ona Timor-Leste. Nune'e hanesan timoroan no sidadaun Timor-Leste ninian, mai ita koopera hamutuk ho ita-nia governu, atu nune'e tulun mós ema hotu-hotu ne'ebé mak fó sira-nia an hamriik iha liña frente, hanesan ita-nia doutores, enfermeirus, espesialistas, forsa no mós ema hotu-hotu ne'ebé mak hakarak tulun hodi proteje ita hotu husi propagasaun vírus corona ida-ne'e. Nune'e, mai ita ida-idak halo ita-nia parte, atu uluk nanain hela iha uma, se karik presiza atu sai keta haluha uza máskara. Atu nune'e wainhira ita ne'er no ita fani bele proteje ema seluk no ita-nia an rasik, i terseiru keta haluha atu fase nafatin ita-nia liman ho sabaun ka álkol ka dezinfetante. I kuartu, mantein nafatin distánsia sosiál metru 1 to'o metru 2. Ikusliu, labele fahe informasaun sira ne'ebé mak hoax ka falsu. Asegura ita cek uluk lai molok ita share ka fahe ba ema hotu-hotu, hodi redús pániku ba ita-nia povu ne'ebé mak iha Timor laran. Mak ida-ne'e, mai ita hotu-hotu koopera ho ita-nia governu hodi tulun Timor-Leste seguru. Obrigadu. Olá, ha'u Jeli Barreto, hakarak hato'o ha'u-nia mensajen badak ida ba ita hotu relasiona ho COVID-19. Mai ita hotu hakmatek iha ita ida-idak nia uma, no keta haluha fase liman loron-loron. Bainhira atu sai ou halo atividade ruma, keta haluha uza máskara, no bainhira sente mal, keta haluha hakat lalais ba ospitál, no nafatin halo distánsia sosiál ho ema seluk. Ita hotu hatene katak COVID-19 vírus ida ne'ebé ke perigozu tebes no hamate ona ema barak nia vida. So, mai ita hotu hakmatek iha uma, atu nune'e bele prevene vírus ida-ne'e. Stay home, stay safe. Ba belun sira hotu, liuhusi programa Sista GMN TV, hakarak hato'o ha'u-nia lia-menon badak katak ho situasaun ida COVID-19 ne'ebé mak agora iha mundu tomak i mós iha ita-nia rain ne'e, ha'u hakarak hato'o mensajen ba ita-boot sira atu hakmatek iha uma, keta haluha fase liman beibeik, atu sai tenke uza máskara hanesan ha'u uza daudaun ne'e, para depois evita vírus ne'e bele hada'et ba ema barak. Nune'e mós hakarak agradese ba média sira, liuliu ba Sentru Integradu, ba F-FDTL, PNTL, enfermeirus, médikus, voluntárius, mai ita servisu hamutuk atu hadook an husi vírus COVID-19 ne'ebé mak oras ne'e iha, para ita hotu bele moris hakmatek. Obrigadu ba Sista, di'ak ba ita hotu. Hela metin iha uma. Pandemia globál ne'ebé maka ataka ita-nia rai-laran no mós mundu tomak, hodi hapara ita-nia atividades, hodi halakon ema nia vida no mós hafahe ita husi sosiedade. Ha'u hakarak enkoraja ba ita hotu atu nafatin stay safe, stay healthy, stay positive, hela iha uma de'it, labele pániku, labele stress, nafatin konsume hahán ne'ebé ho nutrisaun di'ak, hemu bee barak, no mós hala'o jinástiku. Husi buat hirak-ne'e, ita bele kontribui ba nasaun atu prevene COVID-19. I nafatin kriativu, nafatin produtivu. I aproveita tempu di'ak ho família. Ha'u Nurali Hosman, hamutuk ita kombate COVID-19. Ba belun sira hotu, liuhusi programa Sista ne'e, ha'u, Cris Ramos, husi Grupu Kulturál Wehali, hakarak hato'o mensajen badak ba ita-boot sira hotu katak ita tenke hakmatek iha uma, tenke fase liman loroloron, tenke uza máskara, depois tenke halo distánsia sosiál, hodi nune'e para ita bele prevene, labele hetan moras COVID-19. Obrigadu. Ha'u Nino, husi grupu Ovic 16, hakarak hato'o ha'u-nia liafuan badak ida ba maluk timoroan kona-ba COVID-19 ne'ebé ke agora daudaun afeta hela ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u husu ba ita-boot sira nafatin stay home, stay safe, atu nune'e hadook moras ne'e husi ita. Mai ita hotu hamutuk prevene coronavirus iha Timor-Leste. Olá guys, ha'u Jenny Travolta, hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira hotu relasiona ho pandemia coronavirus. Xave importante maka hela de'it iha uma, la presiza sai, sai mós bainhira iha asuntu importante. Se enkuantu ita hela iha uma, ita bele salva ona ita-nia família, ita-nia viziñu, ita-nia sosiedade, no mós nasaun. Keta haluha uza máskara, fase liman beibeik ho sabaun, aplika social distance, no hasa'e imunidade iha ita-nia isin. Stay safe everyone and God bless. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Liga ho situasaun atuál ida-ne'e, artista timoroan Gerson Oliveira mós kontribui ho nia kriatividade liuhusi múzika ba situasaun globál. Liuliu ba rai doben ida-ne'e, iha ne'ebé hamosu múzika foun ida ho naran Timor-Leste Bele. Gerson Oliveira hateten, haree ba situasaun reál ida ne'ebé mundu, inklui nasaun doben ida-ne'e hetan ameasa husi inimigu invizivel. Klaru katak ameasa coronavírus sai duni inimigu ida ne'ebé ita la haree, maibé sai ona inimigu globál. Entaun, hanesan múzikus timoroan ida, mosu inisiativa no mós inspirasaun husi situasaun ida-ne'e, hodi hamosu múzika luta hasoru COVID-19. Iha Timor-Leste rai doben. Hamutuk neon ida. Liuhusi múzika ne'e mós, kantór timoroan ida-ne'e hakarak hatutan mensajen ida ne'ebé bele motiva ema hotu no envolve an no hamutuk luta kontra inimigu invizivel ida-ne'e. Hela metin iha uma, hala'o distánsia sosiál, mantein ijiene pesoál no fase liman ho sabaun. Stay safe, God bless all. Liga ba situasaun estadu emerjénsia, ita hatene katak ita-nia governu fó sai ona katak hela iha uma, ne'e parte ida atu prevene coronavirus iha Timor. Entaun, hanesan múzikus, foti kesempatan ida-ne'e, hakerek múzika, atu bele, tanba múzika ne'e bele liuhusi buat hotu-hotu, mensajen sira ne'ebé ke governu fó sai, oinsá halo prevensaun ba coronavirus, hanesan ijiene pesoál, fase liman ho sabaun durante segundu 20, uza dezinfetan, entaun ha'u koko hanesan múzikus, hakerek lirik sira-ne'e iha laran, atu nune'e hato'o mós, tanba dala barak se ita fó sai mensajen husi televizaun, oke, rona, maibé iha boring mós. Entaun hanesan múzikus, ami koko para hatama ho nada, atu nune'e rona ho tilun, i mensajen ne'e mós bele rona mós. Ha'u-nia mensajen ba maluk sira, atu nafatin kumpre regras ne'ebé ke ita-nia Estadu fó sai ona, regras ne'e, ne'e di'ak ba Timor-Leste, hanesan lirik múzika ne'ebé oke. Kumpre regras ne'ebé iha, atu nune'e di'ak ba Timor-Leste, di'ak ba ita hotu, di'ak ba ita-nia família, ita bele moris ho saudavel. Depois mantein distánsia sosiál, keta haluha moris ijiene pesoál, fase liman ho sabaun durante segundu 20, ka uza dezinfetan. Stay safe, stay at home, and God bless. Stay safe, stay at home. Hamutuk iha orasaun hapara COVID nia da'et. Stay safe, stay at home. Hamutuk iha orasaun hapara COVID nia da'et. Stay safe, stay at home. Stay safe, stay at home. Stay safe. Ha'u no ita hotu mak timoroan, no ita Timor-Leste bele. Hamriik lolo liman ba malu, sai ida de'it, hamutuk ita kontra COVID-19. Timor-Leste bele. Timor-Leste bele. Timor-Leste bele. Timor-Leste bele. Timor-Leste bele. Movimentu Tasi Mós Mama Bolu. Timor-Leste. Sai sidadaun ne'ebé matenek, la fahe informasaun falsu arbiru. La sai mós inimigu ba Estadu no hamosu informasaun falsu. Maibé prontu sai matan-tilun atu hakotu lalais ona COVID-19 nia da'et iha rai doben ida-ne'e. Rai Timor, rai sagradu. Moris hanesan kaben-na'in iha família ida. La'ós vida ida fasil. Tenke iha pasiénsia. Ho domin bele rezolve problema. Hodi família ne'e bele metin nafatin ba oin. Nu'udar oan, orgullu tebes wainhira haree inan-aman nia felisidade. Love Story. Coming soon. Only on GMN. Sista, prezensa pandemia surtu koronavírus impede espasu ema ida nian ba ema seluk. Situasaun ida-ne'e hamosu distánsia husi ema ida ba ema seluk. Iha situasaun ida-ne'e, médiku no doutores mak sai solusaun hodi salva ema seluk nia vida. Profisaun ida ne'ebé hanaran doutór ka médiku ne'e hanesan vokasaun ida no misaun ida ne'ebé la'ós akontese ba ema hotu. Maibé depende ba ida ne'ebé iha vokasaun no dedikasaun katak prontu ho fuan ho laran atu sakrifika an defende ema seluk nia saúde. Dedikasaun ida-ne'e duni mak halo husi doutór ida ne'ebé mezmu la'ós timoroan, maibé nia dedikasaun sira ne'ebé halo ba timoroan merese atu ita konsidera hanesan timoroan ida. Ya, hahú iha tinan 1998. Hanesan tinan dahuluk matebian doutór Daniel Murphy sama ain iha rai doben ida-ne'e. Hanesan médiku ida ne'ebé fó asisténsia saúde ba maluk timoroan sira iha tempu susar no funu nia laran, liuliu iha tinan 1999, iha ne'ebé situasaun difisil iha Timor-Leste. No doutór Daniel rasik nu'udar doutór kurativu ne'ebé fó laran tebes ba maluk timoroan sira hotu. Tinan barak nia laran hatudu nia dedikasaun boot ba rai lulik ida-ne'e, hodi halo kurativu ba pasiente sira ne'ebé mak la iha kapasidade finanseiru di'ak, no mós ba sira ne'ebé mak presiza nia tulun. Doutór Daniel Murphy fó laran tebes ba povu Timor-Leste, hatudu nia karidade ba ema hotu, nein haree klasifikasaun ou estrata balu, riku ou kiak, beik ou matenek. Maibé saudavel ba ema hotu mak sai prinsípiu boot ida ba nia, hakarak ema hotu livre husi moras. Dedikasaun durante tinan 21 nia laran, sente seidauk sufisiente atu salva ema hotu livre husi moras. Loron 14 fulan Abríl, tuku 8 kalan, oras Timor-Leste, sai hanesan dedikasaun ikus ne'ebé nia halo ba timoroan hotu durante ne'e. Wainhira nia toba nonook iha fatin hakmatek ho liman taka metin, ibun taka ho nonook, matan metin sein iha liafuan. Timor-Leste ne'ebé mak iha hela situasaun emerjénsia nia laran, hapara espasu, halo ema hotu labele akompaña dedikadór ida-ne'e ba iha fatin deskansa ikus nian iha semitériu Bekusi. Dedikasaun ida-ne'e duni mak halo husi doutór ida ne'ebé mezmu la'ós timoroan, maibé nia dedikasaun sira ne'ebé halo ba timoroan merese atu ita konsidera hanesan timoroan ida. Ya, hahú iha tinan 1998. Hanesan tinan dahuluk matebian doutór Daniel Murphy sama ain iha rai doben ida-ne'e. Hanesan médiku ida ne'ebé fó asisténsia saúde ba maluk timoroan sira iha tempu susar no funu nia laran, liuliu iha tinan 1999, iha ne'ebé situasaun difisil iha Timor-Leste. No doutór Daniel rasik nu'udar doutór kurativu ne'ebé fó laran tebes ba maluk timoroan sira hotu. Sente lakon tebes ema ida ne'ebé mak fó nia an tomak ba ema seluk nia di'ak, ho nia sakrifísiu hotu ne'ebé mak nia halo, ema hotu sei la haluha buat di'ak hotu ne'ebé nia halo liuhusi kontribuisaun no ajuda. Depois referendum, votasaun, 99, sira sunu hotu, ema halai, refujiadu barak, ha'u loke klínika Bairru Pité. Uluk ida-ne'e klínika Lanud, ne'e Indonézia militár. Ne'e entaun tentara nian. Entaun loke, dezde entaun to'o agora, klínika Bairru Pité ajuda ema Timor. Ha'u, Indonézia duni sai ha'u. Ha'u lista negra, ha'u labele tama Indonézia. Mas ho militár Austrália, ha'u tama fali. Ha'u tama aeroportu, ha'u husu labarik sira. Agora milísia iha, dehan lae, halai hotu. Ha'u dehan tentara iha, halai hotu. Entaun ha'u sai, militár rai, mas ha'u sai, ha'u mai, ha'u haree klínika Bairru Pité. Entaun ha'u dasa rai, ema ida mai ajuda ha'u, depois rua, depois tolu, depois enfermeira ida rua, mas osan laiha, buat hotu laiha, ami hahú hanesan ne'e. Kiak. Mas depois aumenta tan, aumenta tan, aumenta tan. To'o boot. I karik ne'e problema tanba kuandu sai boot, ha'u husu ema Austrália mai ajuda, sira mai, mas depois ho tinan karik lima ho ida-ne'e, la konsege fundus atu sempre fulfulan selu ema. Entaun, diskute malu, ho ha'u ho sira. Ha'u-nia ideia, klínika ba ema kiak, tenke ser ema barak mai, labele taka odamatan, tenke ser loke odamatan atu ema kiak, ema ne'ebé mai husi dook, labele entaun duni sai sira atu bá ne'ebé, sira mai husi distritu. Entaun, sira tenke ser mai, ami lalais bele ajuda sira, halo hanesan ne'e. Entaun, diskute malu, diskute malu, sira sai hotu. Agora sira projetu ketak. Entaun, ho ida-ne'e, ha'u araska tanba laiha ema kuadrus atu bele entaun buka fundus, entaun ha'u rasik tenke ser halo. Durante fulan haat lima, ha'u konsege. Ha'u-nia família, kolega Amérika, ema ha'u koñese Portugal, Inglaterra, Irlanda, fatin sira-ne'e. Mas agora, fulan rua, ha'u la konsege. Entaun ha'u triste tanba labele selu enfermeira sira. Entaun ne'e krize ba klínika Bairru Pité. Ne'e ha'u-nia forsa. Ne'e ha'u-nia esperiénsia. Tanba ha'u servisu hanesan ne'e uluk. Entaun, sira la gosta ida-ne'e. Sira dehan tenke ser taka, tenke ser entaun oras hanesan ne'e de'it, fó haree ema uitoan de'it. Ha'u dehan lae, tenke ser haree ema barak, buka ema ne'ebé ami bele ajuda. I depois, segundu, sira dehan malae tenke ser mai tanba timoroan kapasidade laiha. I ha'u dehan, entaun, 24 anos, funu, sakrifísiu, i agora labele ukun an. Agora saúde labele, tenke ser malae mós ukun. La'ós hanesan ne'e, ha'u dehan, entaun tanbasá malae tan, malae tan, malae tan, i timoroan labele. Tenke ser ukun rasik an. Ne'e direitu fundamentál. Ne'e entaun direitu ema ne'ebé agora hetan independénsia. Entaun, ne'e buat ruma tan problema. I depois, enfin, sira foti liman, bá embora. ha'u presiza 30 mil dólar fulan-fulan, ha'u presiza doutór Timor na'in 10, atu ha'u bele loke kalan, emerjénsia, fim de semana hotu, ha'u labele 24 horas, 7 dias. Ha'u idade boot. Ha'u bele, mas karik ha'u monu, ha'u la hatene. Entaun, se sira bele mai, ajuda, aprende, ha'u tenke ser hanorin dedikasaun, profisionalizmu i medisina. Ho ida-ne'e, kuandu ha'u labele ona, sira bele taka ha'u. Klínika bele la'o. Laran tomak, sente triste boot tanba lakon ema di'ak ida ne'ebé fó nia an tomak ba ema hotu nia di'ak. Maibé, Maromak nia planu furak liu ita-nia hakarak. Moris iha mundu ita la sees husi mate. Tanba mate mak dalan ikus ne'ebé ita ema tenke liu. Sista nafatin stay safe, stay at home. Fase liman beibeik ho sabaun, no kumpre prevensaun sira hodi hamate COVID nia da'et. Adeus. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai hamutuk ita bele, ita Timor-Leste, ita bele. Hamutuk ita kontra COVID-19, iha Timor-Leste rai doben. Hamutuk neon ida, hala'o ho laran ida. Haktuir mós regras ne'ebé di'ak ba Timor-Leste. Hahú husi ó, ha'u no ba ita hotu.